Республиканский дом народного творчества был создан постановлением заседания Совета народных комиссаров Якутской АССР от 23 февраля 1937 года на правах отдела при Управлении по делам искусств. В штатном составе учреждения тогда числились директор по совместительству, методист-инструктор по театрально-изобразительной работе и методист-инструктор по музыкально-вокальной работе. Первостепенной задачей Республиканского дома народного творчества стали сбор и систематизация материалов по фольклору, якутским танцам, записи текстов олонхо, сказаний и тоюков, являющихся бесценным культурным достоянием народа Сака. Несмотря на все социально-экономические преобразования и исторические изменения, смену структур, реорганизации, преобразования, смену названий, основная миссия Республиканского дома народного творчества – сохранение, развитие и популяризация традиционной народной культуры, развитие самодеятельного народного творчества сохранилось. В 30-е-40-е годы прошлого столетия вновь созданных клубах, избах читальных повсеместно стали создаваться драматические кружки, хоры, танцевальные ансамбли. Драматические кружки пользовались огромной популярностью у населения. Стало практиковаться присвоение почетного звания «Народный» лучшим коллективам художественной самодеятельности республики. Первыми коллективами, удостоившимися этого звания, стали народные театры Таттинского, Чурапчинского, Сунтарского, а затем Момского, Среднеколымского и Кавейского районов. Директорами Дома народного творчества в разные годы работали. По данным Национального архива Республики Саха-Якутия. Первым директором 1937-38 годы работал Решетников Алексей Андреевич. Далее Слепцов Николай Дмитриевич, Аргунов Алексей Семенович, Попов Петр Никифорович, Сыромятников Гаврил Гаврилович, Дьяконов Гаврил Васильевич, Петров Иннокентий Иннокентьевич, Ядреев Владимир Романович, Сафронов Гавриил Григорьевич, Хон Семен Васильевич, Толбонова Надежда Семеновна, Григорьев Святослав Павлович, Игнатьева Яна Викторовна и Семенов Сергей Степанович. Республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтин кытары Горнай улууһун культураҕа уонна духовнай сайдыыга салалтата ыкса сибээстээхтик үлэлиир. Норуот айымньытын дьиэтэ биһиги улууспут сынньалаҥ кииннэрэ аныгы кэмҥэ сөп түбэһиннэрэн ыытар үлэлэрин, хамнастарын научнай-методическай торумҥа олоҕуран ыытары ситиһиигэ күүстээх үлэни ыытар. Ол курдук араас хабааннаах семинардар, курсы повышения уонна араас маастар-кылаастар ыытыллаллар. Бу үлэҕэ барытыгар биһиги кулууптарбыт, сынньалаҥ кииннэрбит эмиэ бэйэлэрин билиилэрин, кыахтарын уонна көрүүлэрин ууран тураннар күүскэ үлэлииллэр. Хас биирдии кулууп проектнай үлэҕэ олоҕуран үлэни ыытыахтаах диэн ирдэбил инньэ 2000 сыллардаахтан ыла турар. Онно биир күүстээх үлэни научнай-методическай салаа салайааччыта Семен Васильевич Хон иилээн-саҕалаан ыытан, билигин биһиги кулууптарбыт туох баар ыытар үлэлэрин барытын бырайыактарга олоҕуран ыыталлар. Ити проектнай үлэ сүрүннээн ыытыыга болҕомтону ууруу ыытыллыбыта. Сынньалаҥ кииннэрэ үлэлэрин бырайыактарга олоҕуран ыытыылара бу нэһилиэнньэ ортотугар ыытар араас хабааннаах үлэлэригэр сүрүн төһүү күүс буолар. Уонна онтон тастан киллэрэн үбү сатаан туһаныыга эмиэ биир сүрүн болҕомто ууруллуутугар уонна бу проегынан үлэлээһин бу араас конкурстарга, граннарга кыттыыга биир туох сүрүн ирдэбил буолар. Онон буоллаҕына биһиги кулууптарбыт урукку даҕаны кэмнэргэ уонна билиҥҥи даҕаны кэмҥэ республика, Россия таһымыгар биллэриллибит конкурстарга, граннарга ситиһиилээхтик кытталлар. Итини даҕатан тураммын өссө биири бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бу норуот айымньытын дьиэтэ бу улууспутугар ыытыллар республикатааҕы тэрээһиннэри салайан ыытыыга сүрүн болҕомтолорун ыытан күүс-көмө буолаллар биһиэхэ. Ол курдук Олоҥхо ыһыаҕа үрдүк тэрээһиннээхтик тэриллэн ыытыллыытыгар биһиэхэ олох улахан көмөнү оҥорбуттара. Уонна бу 21-ис Манчаары оонньууларыгар арыллыытыгар, сабыллыытыгар кыттыыны ыла кэлэр коллективтар олохсуйан олорор сирдэрин, кинилэр бу хас эмит күнү ыытыллар тэрээһиннэргэ аһыыр усулуобуйаларын тэрийиигэ кинилэр улахан күүс-көмө, былааннаах үлэни ыыталлар. Республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтин кытта биһиги Муома оройуонун культуратын управлениета уонна биһиги кулууптарбыт ыкса сибээстээхтик үлэлии-хамсыы олорорбутуттан сүрдээҕин астынабыт. Кинилэр ханнык баҕарар боппуруостарбытыгар барытыгар сүбэ-ама буолаллар. Ол курдук биһиги ыытар үлэлэрбитин көрөн-истэн, сыаналаан, кэмиттэн кэмигэр сөптөөх быһаарыылары ылан иһэллэриттэн эмиэ үрдээх астынарбытын билэбит. Бары билэрбит курдук бу билигин хамсык кэмэ. Кырдьык сүрдээх ыарахан кэмнэр буолан ааһан эрэллэр. Ол курдук үгүс кулууптара бу кэмнэргэ бары үлэлэрэ-хамнастара туормастанан тохтоон ааста. Ол гынан баран биһиги үлэбит тохтоон хаалбата. Тоҕо диэтэхпитинэ, биһиги бу биһиги научно-методическай кииннэрбит уонна республикатааҕы норуот айымньытын киинин сүбэлэрин сүбэлэрин тутуһаммыт биһиги саҥаттан саҥа информационнай платформаларга үлэлээн-хамсаан, дьонтон хаалбакка биир тэҥник үлэлээн-хамсаан кэлбиппитин астынабыт. Туох биһиги биһиэхэ ордук ити араас маастар-кылаастары тэрийэн ыытыы, арааһынай семинардар, арааһынай лекциялар үрдээх көхтөөхтүк уонна дьону-сэргэни болҕомтотун тардан ыытылыннылар. Бу саҥа ханнык үлэ көрүҥнэрэ киирэллэр диэтэхпитинэ, бу үлэ көрүҥнэрэ киирэллэр араас концердары, куонкурустары, арааһынай күрэхтэри бу биһиги онлайн нөҥүө сүрдээҕин баһылаан-көһүлээн үлэни сүрүннээн ыыттыбыт. Бу манна сүбэһиттэрбитинэн, куруутун көмө буолааччыларбытынан биһиги республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтин специалистара буолаллар. Түмүгүнэн туһанаммын мин бу норуот айымньытын иитин бары үлэһиттэригэр барыларыгар истиҥ махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Кырдьык даҕаны бары биир тэҥҥэ республикабыт сайдарын туһугар, инники барарбыт туһугар үлэлээн-хамсаан, айан-тутан тэҥҥэ үлэлии-хамсыы олоруохайын. Аламай күн сыламынан республика араас муннуктарыгар айар-тутар, үлэлиир-хамсыыр биир идэлээхтэрбит. Махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтин салайааччытыгар Семенов Сергей Степановичка биһиги семинардары, анал үөрэхтэри ыытарбытыгар көмөтүн иһин. Биһигини кытта бииргэ үлэлиир, биһиэхэ күүс-көмө буолар Алексей Константинович Захаровка Тускул култуура киинин аатыттан барҕа махталбытын тиэрдэбит. Кэлэр да кэмнэргэ айар аартыкпыт арыллан бииргэ үлэлиэххэ, хамсыахха. Биһиэхэ Хатаска Тускул култуура киинин иһинэн үлэлиир Дом народных ремесел аһыллыытыгар уонна ойуулуур-дьүһүннүүр искусство сайдыытыгар, үүнүүтүгэр биһиги дьоммут Москва куоракка тиийэ баран туралларыгар улахан көмөтүн иһин тус бэйэтигэр Слепцова Пелагея Николаевнаҕа махталбытын тиэрдэбит. Толкуйдаабыккыт туоллун, санаабыккыт сатаннын! Алгыс баһа сыаланнын!